Juju bebon lok, aja gorong tumi bekkune Karon ei ganor mane ekkena gondogol oye, ekka problem oye. Se problem ani mui tomare poredi hoi dim mane. Ekka Biju bo jok ecche Biju din, mui di tin din poredi jekke somoy pang sekkene hamakkai guri mari dim, te problem oye. Mor channel-ot do mui ekku huro teng gurinei ekku video baneyong mui review mane. Te poredi hobor pang ekjone hoide oi sibe mane da hoide ekku ekjone comment gocche, "Ar tui otara honna information di, honna banebatte hoye." Tar poredi te more link padiye se mui immediately mane se video bo mui private guri thuyong. Thik age, se review an mane. Te siyen honna gocchon, honna ei siyani mui tomare poredi video banei dim. Te jai hok, ekkunu huro tengo mui review gorong, bego first-e do poster an mui, poster an digine doyong mui. Hono ganot do mui mane sikko gurinei mane mui thumbnail no degong. Direct huro teng, ugure tole gurinei hure teng don. Karon ami degi de actor bo ba actress tara dijone najon sikko gurinei mane poster ta. Iyot hintu direct poster no, poster anot huro teng don mane. Actor hosse actress hosse. Siyan mui hintu sangadik gurinei ekkana doreyong, thik age? Aji baru ekkana aro ekka mui hikke piyong. Te mui thumbnail an change guribatte no hom, karon ja gore icchoro belatte ore, hoito mane se thumbnail an sikkuri age hinitte tarar mane views jallo mane dole guri jallo, senotte mui siyan change guribatte no hom. Thik age, siyan ekkan mane no experience. Ganno silunge ekkan jagat shooting oye, ekkan dress-o shooting oye, mane guri guri mane iyan puro mane hi hoide traditional gan hobar ekto oi, ba mattulle gan hobar ekto oi, item song hobar ekto oi, siyot ekkena genguliyo age, ekjone daba durinei mane siyot ekka rap-o gocche de mane, pajalamiyo gore, te bari gom lage. Te actor bo olode Dangu Bishal Chakma, tar back to back dibe gan, ibe olode Huro Teng, aro ekko olode mane iye, hi hoide, Rube Ronge se ganot, ta dubo ganot mane back to back dibe gan tar nili jeyonnoi. Ekkan scene-ot degilunge ek golos, ek duk tanilo, ek duk tani tanai, ta somajje uttun mane hala soksoma lagine, te ekkore naja ducche mane, thik age, gom. Te se step-ano mane gom lagge. Dance step-un choreography bari dol oye, gom lagge. Tar poredi ek genguli gai, Dangu Bishale genguli gai. He, gan gade gade isune genguli gai, te genguliyo gei pore bo, Dangubi tare ekkan huro teng habe de. Bari, bari gom lage mor, thik age? Te se karone ekkan jagat bari gom lage. Hintu mui bar bar honge mane, ekkan dress oi, mane ekkan dress oi gan gole ekka hikke lab hikke bange mui, ekkana osubide bange, jai hok. Aro ekkana dol guri honge ba honge ai jani diyan dress oto. Hintu mui hobor pang, mane ei ganno sangadik hijicche gurinei mane emergency mane tara shooting guri piyong. Hitte shooting guri piyong, siyan mui tore je, tomare mui hoyonge, ekka mane mui di tin din poredi ba hoyek dino poredi mane mui tomare somoy pele video an banei dim. Aja gorong ei ganno balok jone siyon bul, by chance no sode oi, sale tumi ei video description-ot tara link an mui di dongor, hamakkai gurinei click goccho goi, ar se channel o subscribe goccho goi. Te ei ganno giyonne olode Dangu PJ Peterson, PJ mane tar Peterson Chakma, tar poredi milebo olode Dangubi Priya Debbarma. Mui agedi huyong mane, ami Tibire loi sangadik gurinei mix up guri thepei, mane gom lagede, cooperation de, ama Chakmayo gurinei jannoi. Te Priya Debbarma sibe hon milebo, ikko Elena Production-ot ikko gan sangadik gurinei super hit oye, Nini Maya Jal, ikkunu 4.1 million so views oye noi. Ei se ganno mane Kati Lambara, gurinei gadi hi hoi hijeni se, si debda hoi Kati Lambara mane. Ei se milebo mane, ei ganno mane giye de. Ebon loge review ani dur, jani tumi gom peye de oi, sale ekka channel lo subscribe guri do, aro ei video bo like, comment, share guri do. Te lak pabi ebong next video bot, sekkon pojjonto dole guri thakko, bye bye, take care.